I tērā hōtaka ka tokotoru ai te tokowhā, ko Taylor rātou ko Dom ko Irimana ngā mōrehu. Haukerekere tonu nei a Taylor i te kāhui whakataetae ka kapohia tana NFTiki tuawhā. Kei te kūiti haere te whakataetae i a rātou ka takatū ki te kapo ake i ngā tūranga e rua mō te whiringa toa. Kotahi anake te tangata ka hoki ki te kāinga. Tēnā, kia tirohia e tātou ngā piropiro. E hika mā, matike, maranga, nau mai ki Eke Panuku. E hika mā, koinei ngā whiringa whāiti. Me te aha, e hoa, kua eke te wā. Ae rā e kara, kua eke te wā. Koinei te whiringa whāiti kia kitea ko wai te tokorua rā ka whai wāhi atu ki te whiringa toa ka tū ki te pourewa teitei ki te pokapū o Tāmaki Makaurau. Nā tokotoru nahenga tōtara haemata e ora tonu ana o roto nei i tēnei haka taetae, nā runga i ērā o ngā kōrero kua tae te wā kia tūtaki atu ki a rātou ki te whare. Me here! Mōrena Whatukura mā. Mōrena brother. Nā, kua tae te wā. Kua eke a koutou tokotoru ki ngā whiringa whāiti mō tēnei haka taetae o Eke Panuku. E kitea ko wai ngā toki kaitākaro kēmu o roto nei i a Aotearoa. Nā reira tēnei au e tū haka mīharo, tēnei au e tū haka hīhī nei ki a koutou e aku rangatira. Tēnā pea ko koe e Taylor ka toa i tēnei haka taetae. Tēnā pea ko koe e Irimana. Hoi! Tēnā pea ka toa te raukura o te Kura Kaupapa Māori o Māngere, e Dominic. Nā reira, kia whai whakaaro he timotimo whakaaro tēnei mō koutou, the end is near brothers. And what a fine display of gaming I've witnessed over the last few days. Heoi, me hoki kōmuri atu ngā hakaaro ki nanahi rā, nō reira, kia koe Taylor, nau i kapo i toa i taua wero, Taylor, you haven't even been in the elimination rounds. How confident are you that you can take out this competition? Yeah, oh, definitely confident, cuz. Yeah, you see me in the final, I'll definitely be wearing that belt around my waist. So, aroha my brothers, I gotta take it, but I'll, I'll take that mamae for you. Nā, ko te toa mō te NFTiki reo Māori mō nanahi, tēnā me mihi ka tika kia Irimana. Kei te pēhea ngā piropiro i tēnei wā, Chief? Oh, pai ana e hoa. Ā, koinei taku NFTiki reo Māori tuatoru, nō reira, pai ana te wairua. Tom, I see you got a fresh fade. Is that so you can take a pic when you win? Āe, tika rā. Ka toa au i tēnei whakataetae. Nice, nice. Hoi ano, kia huri atu ki ngā hakaritenga mō tēnei rā, arā, ko te wero NFTiki tuaiwa. Nā reira, ko te kēmu ka tākorohia e koutou, ko Gran Turismo. Today we're playing Gran Turismo 7 and I'm nervous. It's not a game I like to play, it's not one that I do play at all. So again, I, I've just got to go in with the best intentions and hoping that I don't make mistakes along the way. But in the same breath, I don't think the boys are very confident in it either. So I, I can feel that nerve, I can feel that tension building, and we're all sort of on the same level. So it will be interesting coming into today. Kei a wai ngā pūkenga rau mō te taraiwa waka? Kei a wai ngā pūkenga rau kia toa i tēnei haka taetae? Nā reira, me huri atu ki ngā haka mārama mō tēnei wero. Ko te toa o te whakataetae NFTiki ka whakawhiwhia ki tētahi NFT motuhake. Ko ngā wero NFTiki katoa he rerekē, nō reira kāore ngā kaiwhakataetae e mōhio he aha te aha mō te roanga o te whakataetae. Ā, he wā tōna ka whai hua, he wā hoki tōna ka whai pirau. Me te aha atu anō, he NFTiki atu ka tukuna ki te kaiwhakataetae ū katoa ki te reo Māori. Kua hakaritea e au i tētahi paku koha mō koutou. Nā reira, I'll see you fellas later, eh? We're the finalists. So, how are we feeling about that? Pai tō mātou rautaki mai i te timatana. Ai, to mātou honohonotana, porowhita. Yeah, just the time to be ourselves, be our own. Yeah. Yeah, nah, of course. Bro, buzzy as, I didn't even think I'd make it this far. Oh, well pai te wairua, kei konei tonu ahau i roto i tēnei o ngā whakataetae. And yeah, he hiahia nui ahau kia, kia pakanga tahi ki a, ki a kōrua i te rā nei, yeah, yeah, yeah. Well, obviously, yeah, we've been a group for, for like the whole time really. So, a ināianei, kua tae te wā kia pakanga. Me, cuz, I ain't gonna lie, my plan came out the way I wanted it. So I wanted our, our three to get there so we could obviously compete at the finals. And now that we're here, I know that we've got to go against each other, brothers, so no hard feelings. Hey, best be the best. Go out there, yep, best man wins and go out there and kill it today, brothers, because I'm going to be trying to do my best as well. Me kī. I'm low-key jealous of you. Mō te wero NFTiki whakamutunga, kei te hoki tātou ki te rēhi Gran Turismo. Me toru ngā huri āmiotanga, ko te kaitākaro tere katoa ka koke ki te whiringa toa. Ko te tokorua pōturi, āe rā, ka uru atu ki te kauhanga paetū pae hinga mō te wā whakamutunga. Koinei te wero NFTiki hakamutunga, nā ko te rauna whiringa whāiti te haere ake nei. Ko Gran Turismo te kēmu, nā reira, whatukura mā, kia rite mai, toru, rua, tahi, karawhiua! Āe, nō reira, Kua rite mai a Dom me ana Crocs. Ka tīmata ake tātou. Mai te kokona tuatahi, heoi anō tāna, aruaru i ngā tūranga tuatahi. Āe, i rongo au, mena ka whakaputa koe i ngā tangi o te waka ka tere ake tō taraiwa. Āe, āhua kotiti i te ara, heoi, kua hoki anō e te titiro whakamuri ia kia kite ake, Mēnā rānei he hoariri kei muri, te tūranga tuangahuru i tēnei wā, he tīmatanga pai. Ā, kia kaua e pērā. E hoa, kei te haere koe te ara hē. Tahi tūtuki, rua tūtuki, toru tūtuki. Āe, me rūrū tō māhuna e iri ka tika. Haere tonu, kei kā tēnei mea whakamutunga. Tērā, ka whakamutu ake i te huringa tuarua me te aha kei muri rānō a Dominic e haere ana. Tēnei e whakatika nei kia kainga ētahi mita. Nō reira, kua tutuki kei te tūranga tuaiwa me tana wā e ono meneti 48 hēkona. Taylor e hoa, kei a koe te wā. Nō reira, he tīmatatanga pai tēnei mō Taylor. Akuni ko tana rautaki kia kaua e tūtuki, heoi. He āhua nei, Kei te kuti pātītī ia nā te mea ko kotiti ia i te ara. Kitea ana te tino hiahia kia eke ai ia ki tērā kōwhiringa toa. Nei a Dom e āmaimai ana pea. Inā rā, ko Taylor tēnei, e parekura nei i tana wā i tēnei wā. Tutetute ana a Taylor ki ngā waka i tēnei wā. Whakatika nei kia puta tōna ihu ki mua me te aha! Rawe rawa atu kei te tūranga tuarua i tana rēhi me tana wā e ono meneti 21 hēkona. E Iri, kei a koe te wā. Nō reira, i tūtuki a Dominic rāua ko Taylor. Taihoa ake kia kite mēnā rānei ka pēnei hoki a Te Irimana. Koia pea tana whāinga, tana rautaki i tēnei nā kia kaua e tūtuki. Me te aha, e pai ana te haere. Paku menemene ki te mata. Tahi anake te tūtukitanga, kotahi anake te kotititanga i te ara. Āe, pai tērā rautaki, kauparetia ngā waka ki te taha. Ko te irimana tērā ka tūtuki mai muri. Haere! Āe, kua rere ngā hariru, ko ia tērā kei te tūranga tuatoru i tana rēhi, nō reira, kia kite ake tātou he aha rā ngā wā. Ka rere ko te riko werawera ka pakanga rātou mō te hemo tonu atu, heoi he tokorua ka pakanga anō. Ko wai tō tangata? Ko Taylor rānei, ko Dom rānei? Hoake tātou. Nā kāti ake rā e te iwi kua ea te wero NFTiki hakamutunga mō tēnei hakataetae o Eke Panuku! Homai te pakipaki! Nā i rongo i te ihi, i te wehi, i te wana o te tokotoru rā e tākaro e purei ana i te kēmu rā o Gran Turismo, hoi nō ka tahinahe te tangata i eke ki ngā taumata ikeike mō tēnei rangi, ko wai taua tangata rā? Ko te Irimana! Kua waimarie au kua whiwhi au he wikitōria kotahi, te mea kāre anō au kua wikitōria, engari kua haere au ki te taiwhanga paetū paehenga e toru ngā wā ināianei, ā, nō reira, harikoa ana au kāre au mō te haere ki reira mō te wā tuawhā. Koinei te wā tuatahi o Taylor nō reira kururaki ki a ia and yeah akuanei ka kite. Nā Chief kei te pēhea ngā piropiro i runga i te mōhio ko koe tērā kua whai wāhi atu ki ngā whiringa toa mō tēnei haka taetae? Tino harikoa e hoa. Kāre anō au kua wikitōria i tētahi o ngā wero nō reira i mōhio pai au i tēnei ata me wikitōria kia kotahi at least. Nō reira koinei te mea whakahirahira rawa atu kia haumaru te noho mō ngā whiringa toa. Nō reira, yeah, harikoa ana te ngākau kua wikitōria i tēnei o ngā ngā wero. Engari e, e mihi ana ki a Taylor me Dom, he tata rawa atu te pakanga, um, yeah, he Mickey S, true. Mm, ngā mihi rimana. Hoi no, Dom, Taylor, tū ki mua. Taylor, your first time in an elimination, does that affect your morale? Nah, cuz as you would have seen, I was a bit hype earlier, so I love these types of situations. Win or lose, but I can't, you know, I can't complain losing to these two, so 100% cuz. Dom, he aha ō whakaaro? Nā, kore i aha. Ko te tūmanako o tēnei kaupapa, te reo Māori. Awa, ko ngā hakaaro nui kia kourua tahi i mua atu i toku hunga atu ki roto i te taiwhanga pai tū pai hinga. All the best brothers and tūrau Hawaiki! Āe, kāti, e hika mā, kua eke nei tātou ki te hikunga o te hōtaka, arā, ko te wā mō Pai Tū, Pai Hinga. Ko te tangata ka hinga, e hoki ana ia ki te kāinga, ko te tangata ka toa, ko ia tērā ka koke ki te whiringa toa whakaihuwaka o tā tātou hōtaka. Āe, kāti, e hoa, e pēhea ana ō piropiro? Āe, āhua āmaimai, āhua wiriwiri, engari, āe, he āhua harikoa hoki nā te mea he, he tino tata māua ki te whiringa toa o tēnei kaupapa, ā, nō reira, āe, he whakataetae ki te haere. Āe, tika tāu, e pēnei rawa tō kōrua tata ki te whiringa toa, ko te tangata ka toa, ka koke ia, bro, Taylor, this is your first time in Pai Tū, Pai Hinga, tell us about it. Yeah cuz first time but I mean this is just gonna pretty much show the boys from the men especially in this realm so gotta bring everything I've got to make sure that I give the bro a good challenge so really excited for it my bro and like I said earlier I can't you know can't complain if the bro beats me it is what it is it's competition cuz. Āe, kāti ake, kua rongo ake tātou e hika mā, koinei te kēmu ka whakawehe i ngā taitama me ngā taitāne, Ngā rēme me ngā hipi. E hika mā, kei a kōrua te wā, tēnā, noho mai. Kei te rite mai? Āe. Rima, whā, toru, rua, tahi, tīmata. Ka pai, tata. Kururaki, kururaki. Āe, nō reira, ko Taylor tēnei ka wāhi ake i tēnei whiringa paitū paihinga me te aha, Koinei tana wā tuatahi ki tēnei kauhanga. He tīmatatanga pai kei te tūranga tuaiwa i tēnei wā. Me te aha, i kite ake tātou ko ngā tūtukitanga o ngā rēhi i mua rā, te rerekē o te toa me te hinga. Nō reira, koirā rā te pātai nui, me te aha, ko tere tonu te whakautua o tērā pātai, arā te tūtukitanga tuatahi o te whakataetae nei. Koinei te huri āmiotanga whakamutunga me te aha, koia ka huri āmio i tana waka, hei te whakaparana noa iho tēnei tangata. Whai whakaaro ai ko tērā te mutunga. Nō reira, kua tutuki. Ka tukuna te roumamao ki a Dominic. Ā konei ka kite ake tātou me mea ka tere ake ia i te tūranga tuawhā. Nō reira, ko Dom tēnei e rēhi ana. Me te mōhio anō e hika mā, nāna te wā pōturi o te tokotoru i ngā whiringa whānui. Me pai tōku uri. Ināianei, ināianei. Āe, kei te kite tātou, kei te takahi ia i te ara ā-taihoa. Engari ko te whakautu, engari, ko te pātai nui, mēnā rānei ka tae ia ki aua atu. Haumaru ana tana noho ki waenganui i te ara whakataetae i tēnei wā, koinei te hurihanga whakamutunga. Nō reira, ka tāpapa tana waewae ki te papa. Ko ia tēnei ka whakawhiti ake. Ākuanei, rongo ai tātou mēnā rānei ko tēnei tūranga tuarima he tere ake i te wā o Taylor. Āe, kāti ake e hoa mā, ko te tangata e koke ana ki te whiringa toa me tana wā, ono meneti 48 hēkona. Ko Dom! Brother, ka pai. Āe, nō reira, e hoa, ka tapā i te ingoa hou ki runga ki a koe, Dominic Toretto. Heoi, e hika mā, tēnā, kia kōrero tahi tātou. Haramai. I toa ahau. Woo! Ā, tino hikaka, tino harikoa, nā te mea kei te haere au ki te whiringa toa mō tēnei kaupapa. Ā, Taylor, Ngā mihi ki a koe mō tō noho mai ki tēnei kaupapa, engari he toki anō kei te haere mai. Hīkaka ana ahau nā te mea ka haere au ki te whiringa toa, te irimana! Ooh! I wikitōria a Dom i roto i te taiwhanga pae tū pae hinga, ā, kei te haramai ia ki taku taha ki ngā whiringa toa, ā, i reira ka kite ko wai ka eke panuku nō reira, Ā, kia kaha Dom. Āe, kāti, e hika mā, kei konei au me tā tātou tangata, me Taylor, bro, four seconds is what separated you in that grand final, talk us through it, what happened? Yeah cuz, ah, probably need to go check my licence, make sure that I've got a full, ah, cuz as you would have seen, had a bit of crashes here and there cuz, but it is what it is, congratulations to the boy. You've played the game ruthlessly, some may even call you the villain, You were a threat. Did you feel that target on your back? Yeah, cuz I was a bit of a villain. Uh, the game plan was to get me and the three bros, uh, the two that are in the final anyway, to this point. So, yeah, I, I was a bit of a villain, bro. I had to wear the mask. Um, but, yeah, I, I did feel like a bit of a target, probably being one of the older ones, but it was it was a good target just to see some of the rangatahi out here giving it a crack. So, yeah, bro, it is what it is. If I have to be the villain, I'll do it with a smile. And who are you backing to win it, bro? Don't put me on the spot like that, brother. I've already been the villain enough. Uh, nah, but I hope that either of them, bro. E anyone who wins is mean for me, cuz. I love that answer, bro. Heoi, e mihi ana ki a koe, kua ea te wā ki a koe i tā tātou hōtaka, tēnā rawa atu koe. Tēnā kia tirohia e tātou te mounu o ngā wai tuarangaranga, o ngā wai riporipo, kia kitea ai ko wai te toa Whakaihuwaka o tā tātou terenga ka kīia ai, ka eke panuku, ka eke Tangaroa. Kāti koinei te tokorua kua eke, ka kitea rāua ki ngā kōti o NBA 2K i te whiringa toa. Ko te waimarie ka whakawhiwhia ki tētahi PS5 e 2000 tāra me te NFTiki whakahirahira katoa. Hei te Pōmere te 29 o Hūrae te whiringa toa. Ka pāho mataora atu mātou i te taiwhanga tākaro o LPL. Mātakina te pāhotanga ki Twitch, ki Māori Plus rānei. Haere atu ki te paeāhua a Arataua mō ngā taipitopito.